Tipemphere m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Atate amphamvu zonse ndi amuyaya, tabweranso lero pa 12 July 2024 lachisanu ana anu pamene tifuna tikuthokozeni chifukwa cha mphatso ya moyo imene mwatipasa. Tikuti zikomo kwambiri chifukwa cha mawu amenenso mwatipatsa tsiku la lero. Mumatikonda kotheratu ndipo mufuna kuti ife tibwerere kwa inu ndi kuchita kufuna kwanu. Mutikumbusanso kuti potituma tikakumana ndi mikwingwirima yosiyanasiyana kumalo kumene tizikagwira ntchito, popeza mwatituma ngati ana ankhosa pakati pa mimbulu. Mutithandize ndi chitetezo chanu kuti ntchito yanu tiyigwire molimba mtima, mosaopa, mosakayika, kuti zonse zimene tinanena kuzichita tizichite moyenerera. Woyera wathu wa tsiku la lero, John Gabet Woyera, mutipempherere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Prophet Hosea mutu 14 ndime 2 mpaka 10, amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Rose Kaliza kuchokera ku m'busa wabwino Nsanje Parish Diocese ya Chikwawa. Mawu a mthenga wabwino akuchokera mu mthenga wabwino wa Mateyo Woyera mutu 10 kuyambira ndime 16 kulekeza 23, amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likhutcha kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Headquarters, Area 30, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Prophet Hosea. Inu wa Israeli, bwerani kwa chauta Mulungu wanu, pakuti mwagwa chifukwa cha machimo anu. Bwererani kwa chauta, ndipo mupemphe kuti mutikhululukire machimo athu onse. Mumvere pempho lathu, ndipo tidzakuyamikani ndi mawu otamanda. Asiriya sadzatipulumutsa, akavalo ankhondo sadzatiteteza. Chimene tidapanga ndi manja athu sitidzachitchulanso kuti Mulungu wathu, pakuti ndinu amene mumachitira chifundo amasiye. Chauta akuti, ndidzachiza matenda awo akusakhulupirika, ndidzawakonda kwambiri, pakuti ndaleka kuwakwiyira. Ndidzatsitsimutsa Israeli ngati mame. Adzachita maluwa ngati kakombo. Adzazika mizu ngati mtengo wa ku Lebanoni. Ziphukira zake zidzatambasukira kutali. Adzakhala wokongola ngati mtengo wa olivi. Adzakhala wonunkhira ngati mkungudza wa ku Lebanoni. Aisraeli adzapezanso chitetezo mwa ine. Adzakolola tirigu wambiri. Adzachuluka ngati mphesa. Adzakhala wotchuka ngati vinyo wa ku Lebanoni. Kodi Efereimu adzachita nawonso chiyani mafano? Ndine amene ndimamva pemphero lawo ndi kuwasamala. Ndili ngati mkungudza wogudira nthawi zonse. Ndine amene ndimapatsa zipatso. Amene ali wanzeru amvetse zimenezi. Amene ali womvetsa azisunge. Pakuti njira za chauta nzolungama, ndipo olungama amayendamo, koma ochimwa amakhumudwamo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu
Uthenga wabwino monga adalembera Mateyo oyera. Mutu 10 kuyambira ndime 16 kulekeza 23. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, mumvetse bwino, ndikukutumani ngati nkhosa pakati pa mimbulu. Ndiye inu khalani ochenjera ngati njoka ndi ofatsa ngati nkhunda. Anthu muchenjere nawo, pakuti azakuperekani ku mabwalo a milandu, ndipo azakukwapulani m'nyumba zawo za mapemphero. Azapita nanu kwa nduna ndi mafumu chifukwa cha Ine, mwakuti muzandichitira umboni pamaso pawo ndi pa anthu a mitundu ina. Akazakutengani ku milandu, musazade nkhawa nkumanena kuti, kodi tikakamba bwanji, kapena kuti tikanena chiyani. Muzamasidwa pa nthawi imeneyoyo mawu oti munene. Pajatu odzalankhula sindinu ayi, koma Mzimu wa Atate anu ndi amene azalankhula kudzera mwa inu. M'bale azapereka m'bale wake kuti aphedwe, bambo azapereka mwana wake, ana adzaukira makolo awo mpaka kuwaphesa. Anthu onse azadana nanu chifukwa cha Ine, koma yemwe azalimbikire mpaka posiriza, amene ndiye adzapulumuke. Tsono akamadzakuzunzani ku mudzi wakuti mukathawire ku mudzi wina. Ndithu ndikunenetsa kuti musanathe kuyendera mizi yonse ya Israeli, Mwana wa Munthu azakhala atabwera. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, lero lachisanu pa 12 July 2024, Mulungu akutikumbutsa kuti ngati ana ake tiyenera kukonzeka kulapa machimo athu ndi kubwerera kwa Iye. Kuchokera mawu athu oyambirira, Prophet Hosea akunena, inu Israeli bwererani kwa chauta Mulungu wanu, pakuti ngwachifundo ndipo ngokhululuka machimo. Akutipempha kubwerera kwa Iye chifukwa ndi okonzeka kutilandiranso ngati anthu amene tamuchimwira. Ndi okonzeka kuti tiyambenso moyo watsopano mwa Mulungu, kuti ife tikhale anthu oyenera pamaso pake, tikhale anthu angwiro pamaso pake, tikhale anthu ochita zimene Mulungu akufuna pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Hosea momwe takhala tikuwerengera malembo oyera sabata imeneyi akutionetsa chithunzithunzi cha Mulungu amene ali okonzeka kuti ifeyo ngati ana ake a Mulungu, amene tamugalukira Mulungu, amene tumuchitira Mulungu zinthu zabwino, tikhale nthawi zonse pafupi ndi Mulungu, tichite zimene Mulungu akufuna, kuti tipitizebe kulandira zaulere ndi madalitso amene Mulungu amapereka kwa ana ake. Komanso ngati ana a Mulungu tatumidwa kugwira ntchito zosiyanasiyana zimene Mulungu afuna kuti tizikwaniritse pamene ifeyo tikutumikira pano pa dziko lapansi, pamene tili ndi moyo pano pa dziko lapansi. Dzulo tinamva zinthu zina zimene tikuyenera kuzichita. Tinapasidwa ma instructions ngati a Khristu, ngati ana a Mulungu. Tinapasidwa ma instructions amene tikuyenera kuwatsata kuti ntchito ya Mulungu tikayigwire bwinobwino. Lero Ambuye Yesu akupitiriza kunena kuti mmene akutituma tili ngati nkhosa pakati pa mimbulu. Tili ngati nkhosa pakati pa mimbulu. Akutanthauza kuti chani? Ntchito yathu yothandiza kuti anthu achite zimene Mulungu akufuna, asatire malamulo a Mulungu, akhale onkomera Mulungu nthawi zonse. Poyigwira ntchito ngati imene tikumana ndi zokhoma zosiyanasiyana, tikumana ndi mikwingwirima yosiyanasiyana. Ndipo akutiuza kuti mikwingwirima ngati imeneyi sikuti idzachokera kutali ayi. Anthu amene tili nawo pafupi, those who are very close to us, are the ones who are going to give us a tough time for them to be convinced that they should be doing the will of God. Anthu amene timacheza nawo, anthu amene timakhala nawo limodzi, ndi amene ativutise kwambiri kuna kuti ifeyo ntchito yathu yomtumikira Mulungu, yothandiza kuti anthu akhale pafupi ndi Mulungu, timve kupweteka, timve kuwawa, timve mbebe. Ndiye akupereka zitsanzo zosiyanasiyana kuna kuti ena mwa ife tizapitirisidwa ku makhoti, adzatizenga milandu pa zinthu zimene ife sitinachite. Tisadandaule, Mulungu azakhala kuti akuziwa, azatiteteza. Ndipo tisadandaule kuti tikayankha chani, tikanena zichani ayi. Akuti Mulunguyo akuziwa, azakhala nafe, azatiteteza. Mukudziwa tikakhala kuti tikugwira ntchito zosiyanasiyana za Mulunguzi. Ena akakhala kuti sakukondwera kunena kuti ife tikugwira ntchito ngati imeneyi, amayamba kuyang'ana zinthu zina, accidental things. Amene uja ndi wamwano, amene uja ndi wamtundu wakuti nchifukwa kupanga zangati zimenezo. Zifukwa zanga zimene zimapangisa anthu ena kunena kuti ifeyo atikane, ifeyo asasatire mawu amene tifuna tiauze, ifeyo atiyose m'magulu mwawo, ifeyo tikhale pa mavuto osiyanasiyana. Chifukwa chani? Zimene tikuchitazo zikudanira kuwathandizira anthu kusintha moyo wawo, but because they are being challenged in one way or another,
zimene amaganiza iwo nzonena kuti ayang'ane zinthu zina zimene zizosemphana ndi zimene ife tikuchitazo kunena kuti uthenga uja usafikire patali. Izi Ambuye Yesu akunena kuti ife tisadandaule chifukwa akutituma ngati ana ankhosa kapena akutituma ngati nkhosa pakati pa mimbulu. Mimbulu ndi zinyama zoopsa zachabechabe zimadya zinyama zinzawo, ndiye ngati nkhosa ili yofatsa kwambiri mbuluwo ndiye kuti ungathe kudya mosavuta. Koma Ambuye Yesu akunena kuti ife tisadandaule, Mulungu ali nafe azatiteteza. Ndiye kumapeto kwa uthenga wabwino akunena kuti bambo azasemphana ndi mwana wake wamuna, mayi azasemphana ndi mwana wake wamkazi. Akuti kuzakhala kupitisirana milandu yosiyanasiyana, ana azawukira makolo wawo, anthu azadana chifukwa cha Mulungu. Zotanthauza ndi chani? Mwina bambo akupereka uthenga ona kuti ana inu musamasute chamba, ana inu musamachite zinthu zoyipa, ana aja azakhala kula mtima, kulira mtima makolo wawo. Mwina kapena azakhala mayi kumuuza mwana wake wamkazi, kapena mwina azakhala mayi kumuuza mpongozi wake, kapena mwina azakhala munthu wina kumuuza wachibale wina osiyanasiyana. Iwo aja akamazakana uthenga wangati umenewo, ndiye kuti ifeyo tisafoke, tisabwerere mbuyo, tiyauzebe. Pamene tikuwauza tikulimbikira kuwauza kuti asinthe zoyipa zosiyanasiyana zimene analira kusintha zicha, anthu aja azatitenga ifeyo ngati adani awo. Chifukwa chake Ambuye Yesu akunena kuti anthu azadana nafe chifukwa cha dzina la Mulungu, chifukwa cha dzina lake. Choncho tikuyenerabe pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku kukumbukira kuti kwina kulikonse kumene tingapite, malo ena onse amene timagwira ntchito, pamene tikupanga zinthu za Mulungu, ndiye sakuwathandiza anthu ena. Sonse amene azakondwere nafe, sonse amene azatisekerere, sonse amene azafune kuti tizakhale anzawo kapena abale awo. Anthu azadana nafe chifukwa tikuwathandizira anthu aja kusiya zoyipa zosiyanasiyana ndi kuyamba moyo wabwino. Chomvetsa chisoni ndichonena kuti anthu amasangalatsidwa ndi kuchita zinthu zimene zosayenera pamaso pa Ambuye Mulungu. Chifukwa cha ichi anthu aja amazadana nafe, anthu aja azadana nanu chifukwa zimene mukuwauzazo zikususana ndi zimene iwo azizolowera kuzichita pamoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Inu mulolere kuti mudane ndi anthuwo chifukwa zimene mukuchitazo mukuchita zimene Mulungu akufuna. Mukati muyang'ane anthu osiyanasiyana amene timatchula kuti ndi oyera. Titenge ngati Paulo oyera. Paulo oyera anazuzula zinthu zosiyanasiyana, anamangidwa koma Mulungu amamuteteza ndi kumutulusa. Papa Yohane Paulo wachiwiri anakumana nazonso asanakhale senti, anakumana nazonso ali pano pa dziko lapansi, mmene amauza atsogoleri ena osiyanasiyana zoyenera kuchita pano pa dziko lapansi. Ndipo anthu ena anampasa mayina osiyanasiyana zimene zimachitika nthawi zonse kwa anthu amene sali wokonzeka kulandira uthenga wonena kuti akhale anthu osinthika, akhale anthu ochita zimene Mulungu akufuna. Ifeyonso ngati Akhristu, we shall also go the very same steps zimene anzathu Ambuye Yesu anakumana nazo pamoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Koma ife tisabwerere mbuyo, tipitirizebe kupanga zinthu zoyenera. Yohane Mbatizi anapitiriza kupanga zinthu zoyenera, anakumana ndi mavuto, anapitirizabe kupanga zinthu zoyenera. Ambuye Yesu anapitiriza kupanga zinthu zoyenera, anthu atawanena kuti tamuonani ndi chidakwa, tamuonani ndi amacheza ndi okhomesa msonkho, anthu ochimwa, tamuonani ndi wadyera. Sanabwerere mbuyo, anapitirizabe kuwathandiza anthu osiyanasiyana kuti kumapeto kwa zonse asinthike, atembenuke. Ifenso tizipanga chimodzimodzi. Mulungu amatikonda, Mulungu amationesera chifundo chake nthawi zonse, ndipo Mulunguyo ndi amene watituma kuti tigwire ntchito yake m'malo mwa iyeyo. Tisabwerere mbuyo, watituma ngati ana nkhosa pakati pa mimbulu. Ife mimbuluyo tiyithandize, imvetse bwinobwino, ikhale yofasa, ikhale yodekha, ndipo izimvera Mulungu nthawi zonse. Tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Atate amphamvu zonse ndi amuyaya, fananu tikutize koma kwambiri chifukwa cha mawu amene mwatipatsa tsiku la lero, otithandiza kuzindikira za chifundo komanso chikondi cha Mulungu amene akutipempha kuti tibwerere kwa Iye ndi kumachita kufuna kwake nthawi zonse. Komanso tikuthokozani chifukwa munatisankha ndi kutituma kuti tikagwire ntchito pakati pa abale athu ndi anthu ena osiyanasiyana, ndipo mwatiwuza kuti mwatituma ngati ana nkhosa pakati pa mimbulu kuti tithandize kugwira ntchito imeneyi moyenerera. Tisabwerere mbuyo, tisafoke, koma nthawi zonse kuchita kufuna kwanu, popeza mwatitsimikizira kuti muzakhala muli nafe komanso kutiteteza kuzoopsa zonse. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.